Ib no peb kho tas lawm, kho tas noj su tas ces yuav mus tsev. Kho tas ces noj su tas ces yuav pom tsev. Kho tas ces noj su tas ces yuav mus tsev lawm. Peb twb pab no, peb cov poj niam tshaj. Yees me aiv no xwb ntsis pas tsev mam rov qab yees dua na.